So hello, welcome back. We changed the program around a little bit again. So you're stuck with me for the next hour and 15 and a bit maybe. And we'll be looking at a sequencer, how to build a little sequencer UI. 午後まずだいたい50分か1時間ぐらいの時間を使って、また違うトピックでこの時間はシーケンサーの UI を作る話をやります。So the main part of this is how to build this gridded UI and how to be able to drag your mouse around to turn on, turn off these buttons, which is done with a render and render picking. でこのパートで最も重要になるのが、今出ているこの UI の仕組みですね。シーケンサーの UI の仕組みを作って、ドラッグしたらこうボタンの色が変わっていったりというような機能をレンダーとレンダーピックを使って作っていきます。And the other part is that we'll also get a proper output that we can use for triggering scenes in a performance tool or something. でもう一つのポイントはこのシーケンスに従ってステップが進んでいってそれをトリガーしていくっていうような仕組みを作るということです。So let's get started with the whole thing. And it's probably good that we'll start by creating a container comp and setting the size to 400 by 400. まずサンプルでは別でまたゼロから作っていくので、まずはコンテナを作るところから始めます。でコンテナのサイズを 400×400 に設定してください。And I'll just name that my sequencer or something, doesn't really matter. でマイシーケンスとか、好きな名前に名前をリネームしてください。Most important, we have the size approximately a square box. で今回スクエアになっている四角になっているのがサイズが四角になっているのが大事です。And let's go inside of this container. Oh. Yeah, okay. And inside this container, let's add a rectangle sub. で、コンテナの中に入って、レクトアングルソップを作ってください。Because what we'll do is this whole sequencer setup will be created using instancing. で、シーケンサーの UI を作るのに、インスタンシングの機能を使います。So with this one rectangle, we'll have to build a little render setup for it. And therefore, I'll right-click on the output of the rectangle and select the geometry component to attach it to it. で、通常通りレンダリングしていくための準備をしていきます。And I'll add a camera. And, はい、カメラを作り。And a constant material. で、コンスタントマテリアルを1個作り。Which will reference in the material parameter on the render page of the geometry. で、ジオメトリーのマテリアルにその作った、コンスタントマテリアルを、適用させてください。And finally, we'll need a render top. で、最後にレンダートップを作ります。And as usual, I just add a null top at the end of the render so we have a good output that we can look at. で、いつもの通りのテクニックとして最後になるであろう部分にヌルを先につないでおきます。Since we have this square container that we created, we should make sure that our render top has the same resolution as the container, the parent container. で今単純に、ただ四角がレンダリングされているだけなんですが、これを上の階層で作ったコンテナと、アスペクト比と解像度を合わせておきたいと思います。So let's go to the common page on the render top and set the resolution to parent, open parenthesis, close parenthesis, dot width. で、このレンダーの、解像度の値をさっき設定した上のコンテナの解像度と同じサイズにしたいので、
今このように打ったように、この場所に Python でスクリプトを書いてください。And the height will set to parent.height. で同じように縦だけ、横だけではなく高さの方も、入れます。Okay, and one final step just to get this all, most things set up, would be let's rename this null1 to background. でこれで最初のセットアップは大体できたのですが、この null1 を、名前をバックグラウンドの意味の B と BG に変えておきます。And let's open up the parent parameters. And you can get to the parent parameters by right-clicking somewhere in the pane and choose Open Parent Parameters. でここで、上の階層のパラメータも一緒に操作したいので、どこかで右クリックをして、その中から Open Parent パラメータを選択します。And on the look page of those parameters, in the background top parameter, let's write ./bg. So it's looking inside and finding the background top, or the top named background. で上の階層の、コンテナの背景表示画像を、今設定した BG にするため、Look のタブからバックグラウンドトップの、欄に対して./bg というふうに入れてください。Okay, now can close those parameters again. でこのパラメータは入力が完了したら閉じます。And now let's build this little instancing setup where we can actually create a grid out of this one rectangle. で、この一つ作った四角をインスタンシングを使って、マトリックスに変えていきます。This is probably also a good point to save. 今セーブするのにいいタイミングなので一回セーブをしておいてください。Sorry? Or anywhere you like. どこでも好きなところにセーブをしてくれということです。Yeah. Okay, so to do this instancing, let's create a grid SOP, which would be the basis of our instancing network. インスタンシングをやっていくにあたって、まずグリッドソップを作ります。And the grid SOP, let's set the size, you can set how many rows and columns it can have, and we'll control this with external parameters in a second, but let's just set it up to 8 by 8. でこのグリッドソップの、グリッドの、ローとコラムの数が、ボタンの数になっていくんですが、とりあえず今のところはこれを 8×8 に変えておいてください。And for our purpose, who of you has been doing instancing already? インスタンシングっていう機能をすでに理解している人はどれぐらいいますでしょうか？ It's pretty much everybody. Good. Nice. So you know that in instancing on the geometry comp, we used to be able just to use a chop. Nowadays, you can also use a DAT or a SOP directly as an instancing template, but we'll be using chops for this as we use chop data later on. でインスタンシング基本的にはチョップを使ってリファレンスの値を与えますが、それに限らず DAT やSOP を直接与えることもできます。今回もまたチョップを使って、リファレンスを与えるのでその値を作っていきます。So the first step would be to convert this grid into a chop by using SOP to chop. So let's right-click on the output of the grid and find the SOP to chop. で SOP の値をチョップに、変えていくために、SOP to chop を、使います。なので、グリッドの右をクリックして chop to SOP を選択してください。And on the SOP to chop, we'll add a null chop. で、その後ろに null をつなぎます。And we'll use this null chop as the instance chop in the geo component. So click on the geo component, you get the parameters, and then drag the null onto the instance.
で今作ったヌルをジオメトリーのインスタンスの、値として使うので、ジオメトリーをクリックしてインスタンスのタブの、インスタンス、チョップの欄にこれをドラッグ&ドロップします。And let's reference the TX and the TY channel in the TX and TY parameters of the instance page. でインスタンスページの TX、TY の参照をそれぞれ TX、TY を選びます。So our rectangle now is a little bit large because it's a unit rectangle here. So let's scale it down to something that we actually see the grid of the 8x8 buttons. で今、もともと作った四角がちょっとサイズが大きいので、このサイズをちょっと小さくしていきます。And something like this is probably okay. I've got it, but that's totally, there's no fixed number here, minus 0.13, 0.13. That's totally up how it looks good for you. 今小さくしていくんですが、これは今後変えていく値で、ここでフィックスする値ではないので、こうやってなんか四角がいっぱい配置されているっていうようなビューになればどんな値でもいいので、その値に調整をしてください。And finally, to make it fill the rectangle here, let's change the camera a little bit. Let's go to the view page. で最終的にはこの四角が画面いっぱいを覆うような形にしたいので、カメラを操作していきます。でビューページを見てください。And since we're just dealing with a flat UI, let's change projection to orthographic. で、プロジェクションをオーソグラフィックに変更します。And then let's change the ortho width to something like, however it fits in, 1.19 or something. で、ここでその、オーソワイドをの値を小さくしていきながら、ちょうど画面全体をボタンが覆うようなサイズに変更します。Okay, so that's good. And now let's connect a couple parameters, external parameters, where we can control how many layers we have in the sequencer, how many steps or how many bars and how many steps in the sequencer are. でここで、拡張するパラメータを作って、いくつの、シーケンスのステップを持つのか、いくつのレイヤーを持つのかっていうのを定義できるようにします。And to create those custom parameters, we can right-click somewhere in the pane and choose Customize Parent Component. でカスタムパラメータを作るために、どこか空いているところで、右クリックをして、カスタムパラメータ Customize カス Parent. タマイズペアレントコンポーネントを押します。そうするとカスタムパラメータの、ダイアログが開きます。And this brings up the component editor where we can create a custom page, and I'll call this sequencer. でここで、カスタムのパラメータが作れるので、まずページの名前としてシーケンサーと名前を付けます。And then we'll need those three parameters, which are of type integer. And those parameters are called layers. で、パラメータを作っていくんですが、まずイント型で一つ、レイヤーズというふうにパラメータを作ります。And another one is called bars. で、もう一つは、バーズというふうに名前を付けます。And finally, step per bar. で、最後にもう一つ、ステップパーバーという、名前のパラメータを作ります。And you can see that the component editor, you can type in the parameter name and you can put spaces in it and everything, but Touch Designer actually fixes it up for you. The parameter name in the end doesn't have the spaces in it, and it does the right capitalization of letters, etc. パラメータの名前に、スペースを入れることはできないんですが、パラメータの名前の欄の部分にスペースを使うことはできます。でパラメータの実際の名前としてはスペースが省略された形になります。And I'll just reorder. Mine were created out of order a little bit, but I went in the order of layers, bars, and step bar, and you can just move them around to reorder those parameters. でパラメータのレイヤーはこのパラメータの設定するウィンドウで、ドラッグ&ドロップすることで順番を自由に入れ替えたりすることもできます。
And I'll skip over setting up each parameter with the range minimum and maximum, but you can basically also address that by how wide the value range is and clamping values, but we don't necessarily need that now. でまたここでは、パラメータのデフォルトの値や最小値最大値、またそのレンジの幅なども調整することができて、必要があればそれを調整していきます。So to get to these parameters, we can use the parameter chop. So let's create a parameter chop. で今作ったパラメータの値を、参照したい場合は、パラメータチョップを作ります。And there by default, we already get those parameters in. It's looking at its parent. The operator's parameter looks ... Parameter star, so it's looking for all parameters, but by default the custom toggle is on, so only the custom parameters are coming in. We could make sure that it only selects the parameters that we want right now, which might be a good idea. So let's select only layers, bars, and step per bar. でパラメータチョップを作った段階ですでにさっき作ったパラメータが読まれています。でここでパラメータチョップの、プロパティを見ると、オペレーターズのところはドットドットというふうに書かれていて、これが上の階層のコンポーネントのパラメータを参照しています。でその下にはアスタリスクが入っていて、全てのパラメータを参照するという形がすでに入っていますが、今回はさっき作った3つが必要なので、この3つのみを参照するように、このように文字を入力しておいてください。And to set up our grid as it is right now and fill in the parameters with regular numbers, let's open up the custom parent parameters again. We just need to open up the parent parameters again for right-clicking in the pane and select Open Parent Parameters. If you want to recreate or just set them up, like just fill them in. Sorry. Yeah. でさっき設定したパラメータの値を、デフォルトだと0のままなので、これを自由な値に変えていきたい場合は、またどこでもいいんですが、右クリックをして、オープンペアレント、パラメーターズをのビューを開くと、このようにさっき作ったパラメータが見れる状態になります。And you see that we have the sequencer page here. And now we're using 8 layers. So let's put 8 in layers. で今、レイヤーの数を8にしたい、8個にしたいので、8レイヤーで8に入力します。And let's say that our sequencer for this setup is going to be using 1 bar with 8 steps. So 1 bar and 8 steps. で、1バーの8ステップのシーケンサーにしたいので、バーは1で、ステップバーは8になります。Okay, we can close that again. And these numbers here we can use to control the grid resolution, essentially. Because layers is the number of rows, and bars times step per bar is the number of columns in our grid. The layers is the rows. で、この全体のボタンの数の解像度っていうのが、レイヤーの数が、あって、それとバーの動く数とそのステップの数になるので、それを掛け合わせた数になります。So let's select the layers with a select chop. で、セレクトを使ってレイヤーズの値だけ抜き出します。And let's append a null and export that channel onto the rows parameter of the grid sub. で、先ほどの、グリッドソップの、ローの、インスタンスの参照になっているグリッドですねのローにこのレイヤーズの値を、エクスポートします。For the columns, let's select bars and step per bar.
で、コラムの方にはまた同じようにセレクトを使って、ステップパワーバーの値を、抜き出してそれをエクスポートします。and multiply them together with a mask chop. で、それらを掛け合わせるためにさらにマスチョップを作ります。So combine channels, multiply, and then apply a null chop and export that to the columns. Null? Mass and multiply. Oh yeah, the mask to multiply them, and then a null to export onto columns. We'll export that onto the columns, the null from the null chop. すみません、ちょっとさっきの説明が間違ってました。Oh, Please so this is decide. that's a select. ローのこっちが which is a low. And This the row mask has combined channels, combine multiply, export to and then column? export to column. Yeah. でコラムに、エクスポートする値は、バー×ステップパワーバーになるので、セレクトではバーとステップパワーバー両方セレクトをしてます。でそれを次につないだマスで、マルチプライを選んで掛け算をしてその後にヌルをつないでその掛け算の結果を、コラムに、エクスポートします。So our next step will be to define the colors, just to show you this here again, the colors of the different states. で次はこのシーケンサーの UI を見ると、各状態の違いによってカラーが変わっていることが分かります。でこのカラーの作り方を次はやっていきます。And there's 4 states that I have in this sequencer. One is the off state, which is the blue one. でまず1つ目の、ステータスはブルーです。Then I have this light blue or whatever that is for rollover. でマウスがロールオーバーしたときにはこの深いブルーがちょっと薄いブルーに変化します。We have orange for select and yellow for select rollover. で、セレクトをした場所はオレンジに変わってさらにセレクトしてある場所にマウスがロールオーバーすると黄色になります。And we'll be using, in instancing, you can assign color via using 2D texture arrays and then selecting which slice of the 2D texture array to use via the texture W coordinate. で、これそれぞれインスタンシングしている一個一個のオブジェクトにテクスチャーを割り当てる際に 2D テクスチャーのアレイとして与えてあげてそのインデックスを変えてあげて、テクスチャー W の値としてそのインデックスを与えてあげるデプスとして与えてあげればそれぞれステータスによって違うカラーのテクスチャーが貼り付けられるようになります。And to save some time, I pre-built this component that creates the 2D texture array. So let's right-click somewhere in the pane and add a component from TOX. で、ここで、そのテクスチャーを与える 2D アレイを作るためにどこかで、右クリックをして、Add component. Add Component from TOX を選んでください。And then in the workshop folder in 102 advanced class sequencer UI, choose the textures.tox. ワークショップフォルダーのアドバンスクラスシーケンサー UI の中に texture.tox というファイルがあるのでそれを開きます。And this will give us this little component, and I'll just go inside to show you. Have you worked with 2D texture arrays before and know how to fill them? で一応この中を見てみます。で 2D テクスチャーっていうものの 2D テクスチャーアレイっていうものをすでに使ったことがある人はどれくらいいますでしょうか。Couple of you, that's good. So it's essentially it works in a way that a 2D texture array or 3D texture you can think of like a box, like a cardboard box. 2D テクスチャーアレイとか 3D テクスチャーアレイとか、テクスチャーが入ってる箱みたいな形で、いくつものテクスチャーをここに格納することができます。
And then you fill the cardboard box with images. でこう順番に画像が入っていくかのように、ボックスの中に画像テクスチャーが格納されています。And then you can pull those images out essentially by index, like first one, second one, third one. でその格納してある順番のナンバーを指定することでその好きな順番の、入っているテクスチャーを、読み出すことができます。And to fill this texture 3D or 2D texture array, it's a little bit funny. You have to use me.time.frame as an index, as an input index almost for selecting which texture that to record. Internalize this a little bit, but that's why I prepared this component and see how you can fill 2D texture arrays yourself, and then you'll understand the concept. でテクスチャーアレイにそのテクスチャーを格納するために今このスイッチを使ってテクスチャー 3D トップにテクスチャーになる画像の、を入力してましてで今ここでは me.timeframe-1 という形でどんどんインデックスが増えていくような、値でスイッチで切り替えてるんですがちょっと変わったやり方ですがこういった形で、テクスチャーアレイに、各テクスチャーを順番にアサインしていきます。The important part is that now we can, on this textures component, we'll just apply append a null top. でこの先ほどインポートした TOX からテクスチャーを使うために、一つ上の階層に戻って後ろにヌルをつなぎます。And we'll reference that null top as the color map in the constant material. で、先ほどインスタンシングした、ジオメトリーの、コンスタントマテリアルのカラーマップにこれを指定します。And as I said, we can control which color is being picked or which slice is being picked from this 2D texture array via this W coordinate of the texture mode. で、このテクスチャーのインデックスを、読み出すパラメータとしてテクスチャーモードの W のパラメータを使います。So we'll need another channel which we can control that selects that texture. で、その W の値でコントロールするためには、インスタンシングの参照できる値として W の、パラメータを作る必要があります。So just for initial testing as well, let's create a constant chop. で、その値を作るためにまずコンスタントチョップを作ります。And we'll name the channel here TextID. で、今ここではこのチャンネルの名前を TextID という名前に変えます。And we'll merge this channel into our chop chain here just before the null. So let's insert a merge chop. で、このリファレン、インスタンシングで参照されているヌル1のに、この作っている値を間に挟み込みたいので、マージチョップを使って、間にこのチョップを、インサートします。And connect the constant to the merge. で、マージに、コンスタントを接続します。And now on the instance 2 page of the geometry, under the W parameter, let's pick this TextID. で、ジオメトリーの、インスタンス2のページに行って、W の値を、TextID を参照するように設定します。Now, if we change the value of this constant 2 from 0 to 1, で、今この TextID をコンスタントで指定しましたが、この値を0から1に変えると、青くなって、で、2、3と変えていくと、このカラーが変わっていくことが分かります。you can now see how I can cycle through those textures in the 2D texture array. で、適用した 2D テクスチャーアレイがこのように作用しているということが分かります。Now, if we want to use this constant chop to control the rollover behavior, we can imagine that my mouse can only be over one rectangle,
and that rectangle has an ID, has a number. And so we could feed in this ID into this constant chop. でこのマウスオーバーした部分だけ色を変えたりっていうことをやりたいので、つまりこのレンダリングしている、レクタングルの ID とそれぞれマウスがどこにいるかっていう値とそれを連動させて、さらにこの設定したコンスタントの値にフィードバックを返してあげるような仕組みを作る必要があります。But I need to create a channel somehow that has the same length as I have rectangles. And I only have one number that determines which one is a rollover. So the technique here will be a fan chop and a shuffle chop. で、今この同じ、レングス、長さが必要、チョップとして必要で、それを、他のチョップで作るためにシャッフルとファンとシャッフルのチョップを使って、チョップの、値を操作します。So after the constant, let's add a fan chop. で、次に、ファンチョップを作ります。Fan. And what the fan chop does is when you change the input value, you can see that it always turns on a different channel. で、ファンチョップに入力する値を変えていくと、ファンチョップの方では、常に入力される値が変わると出力されるチャンネルが変わることが分かります。But as I said, we need not 8 or we don't need 64 channels. What we need is one channel. So let's append a shuffle and sequence all channels. で、これが8個今できたんですが、最終的には64の、チャンネルが必要なので、これをさらにファンの後ろにシャッフルをつなげてそれを作ります。So it's a shuffle chop and method would be sequence all channels. で、シャッフルをつないで、メソッドをシークエンスオールチャンネルに、変更します。Oh, yeah. So, and now I only get 8 channels here, and what I need though is the same amount of channels as I have rectangles. So in here, the channel names will put in a little expression that creates our however many channels we need. We'll add in an expression in the channel names so that it always creates as many channels as we have rectangles. で今ファンでは、今8個チャンネルを分岐させたんですが、これがレクタングル、ボタンの数が増えたり減ったりするのに合わせてこのチャンネルも連動して減ったり増えたりしなきゃいけないので、それを設定する必要があります。And the total number of rectangles would be our rows, so this layers chop here, multiplied with our columns. So that's the bars chop here. So let's append a math into a new chain and multiply these layers with those bars. で、そのいくつチャンネルを持つ必要があるかっていうのは、レイヤーの数と、バーとステップパーバーの値の掛け合わせになるので、別のラインでマスを1個作ってそれをマルチプライします。So it's the mass, the layers, the bars, and then combine chops multiply. で、マスを作って、コンバインチョップをのパラメーターを、マルチプライに設定します。And then let's append a null to that as well. で、ここでもまたヌルつないでおきます。And now for the expression here in our fan chop, you see that it creates channels called chen1 to something. And we want a channel called text ID. So let's try a little expression here. And this expression would be text ID. でここでは、ファンで得られるチャンネルの名前は TextID という名前に変えたいので、ここでちょっと一つ、エクスプレッションの式を書きます。で TextID and then
open square bracket and close square bracket. で、空のブラケットの括弧を2つ作ります。And then as it was 0, 2, and now we're going to use a curly bracket and put a 0 in there. で、0 to で括弧閉じの0。Curly bracket, yeah. Does that make sense? Yeah. So in this curly bracket can be used as a, well, what's the right term? As an identifier for the Python format function, so that I can insert another value there fairly easily. So after this string, I'm going to type dot format, open parenthesis, close parenthesis, dot format. ドットフォーマットで、次にドットフォーマットを括弧で、 And inside this format, I'm going to type in a reference to this number here, to the null5 layers channel. で、さっきの掛け合わせでできた、null のレイヤーズの掛け合わせた数の値を入れます。So to get to this operator, I'll do up, open parentheses, and the single quote, and then the name of the job, which would be null5 for me. 多分式は言うより見てもらった方が早いので、この通りに打ってください。Yeah. Oh, magnifier. Ooh. Yeah, that's probably better. And then in here I can put in the reference to the channel layers. And what happens is that what Touch Designer returns is a float, but we need here 0 to 64, not 0 to 64.0. So for an easy fix, I can just put an integer around the whole thing. で、タッチのエクスプレッションはこのままだと、フロート型の値が入るので、小数点を以下の値も含みます。で、今回これは0から64の整数の値が欲しいので、整数化する必要があるので、その場合は、イント括弧でくくってあげてキャストしてあげるのが一番簡単なやり方です。Everybody have that? ここまでで皆さんついてこれてますでしょうか？ちょっと時間が欲しいという人はどれぐらいいますでしょうか？じゃあちょっと時間を取ります。Yeah, you can see basically how we're creating something that's fairly flexible and can grow with the sequencer as we like. Kind of, if we want more layers or more columns, then this will adapt to it. でこうやっていろんなパラメータを動的に変化してもついてくるような形にしておけば、シーケンサーを作った時にもっと大きなシーケンサーとか小さいシーケンサーとかにする時にもサイズを変えれば自動的に他もついてくるというような形にすることができます。Thank you. Yes. And -1. Yeah, when you're creating 0 to 64, we end up with 65 channels, but we only have 64 rectangles, so you'll have to add a -1 into there. 今最後に-1を-1しました。で実際64個四角がありますが、0から64までだと0を含むと65チャンネルになっちゃうので、0から63までということで、-1をつけます。
in my notes I actually had 1, 2, that would work too. But anyway, 0 minus 1 is perfect. Okay, we're all caught up, I think. ここまでついてこれましたでしょうか。 So as you see, what the shuffle is doing is it creates a channel that's actually called text ID 0. And in our geo component on the instance, we're looking at text ID. So let's rename this channel here again to text ID. So after the shuffle, let's add a rename chop. で、シャッフルした値にでできた、Rename. チョップの名前が今 TextID の0っていう風になっているので、これをまた名前を変えたいのでリネームを後ろにつなぎます。 And we'll rename the channel to text ID. で、TextID っていう名前にまた戻します。 And now if I change the index of my of this constant, the value, you can see how I actually can control, depending on the number that it has, a different rectangle turns on. で、コンスタントの値を増やしていくと、それに従って順番にテクスチャーの色が変わっていくことが分かります。 One thing is that there's always one button on, which is something that's not something that we don't want. And this is due to the fan chop having an outside range parameter, which is set to clamp index currently. So with anything below 0 or below 0, always the first channel will be on. But we can fix this by changing the outside range to set channels to 0. で、今このままだと、ファンチョップからは、何もしてなくても1個目のチャンネルが必ず1になってしまって、一番端のボタンが常に色が、変わってしまっている状態になるので、このを変えるために、アウトサイドレンジを outside range. Outside range, yeah. アウトサイドレンジをセットチャンネルという0に設定します。 So that's nice. We have our rollover. The other state that we have is the select. And we can have multiple buttons that are selected. Just as a little reminder here, we can have many of those turned on. So we can't do this with just a constant chop. The best approach here would be to use a table dot and store which one is on. で、これでマウスで選択された部分を色を変えたいというふうにやるんですが、これは動的にどんどん変わっていくので、コンスタントチョップ単体ではこれができません。で、そういったたくさんある値の中でどれがオンでオフでっていうふうにやっていくために、テーブルダット Table dot. で、 Yeah. テーブルダットで、値を管理する部分を作ります。 So let's add a table dot. で、テーブルダットを1個作ります。 And this table dot will convert to a chop. で、このテーブルダットを、チョップに、コンバート変換します。 So we'll use a dot to chop. それには dot to chop を使います。 And for the options how to convert this table to a chop, we'll select that, we'll have channel per row as output. And we'll actually just leave it as it is. It's perfect. で、アウトプットのところをチャンネルパーローに設定します。 Oh, wait. Names? 1 second. One. No, this is correct. Sorry. Just gotta try something. Yeah, that's correct. Value name.
is correct. Value names is correct. So yeah, all the defaults as is. The idea behind this is that we can now add button IDs to the table. So for example, 1 and 5. And we get two channels, and the channels are named 1 and 5. So we have the channels are kind of ID'd as well. で今1と5っていうふうに、入れたんですが、そうなった時に、チャンネル name is 1 and 1 5. 5. で Yeah. 入れた値のチャンネルの名前が、チャンネル1っていう名前のチャンネルができて5っていう名前のチャンネルができてそれぞれ値が0っていうような状態になっています。 So I kind of know what's on, which ones are on, and to create, we need for this select state, we again need one of those long channels, like the channel that's 64 samples long. でこれがどれが選択されているかっていうのを、状態を知るためのチョップに変換するためには長さを持った合計64チャンネル4つの要素を持っているチャンネルに変換する必要があります。 But in this long chop that we need, the channel name that's called 1, that means that the second sample should be on. And for the channel name 5, the sixth sample should be on. So they have to be positioned correctly. でこのチャンネルの名前が1のやつがオンになっている場合は2 If when channel 1 on the second, Yeah, because it's 0 Ah, yeah, yeah. first. チャンネル1がオンになっているときはセカンド目の、値が立ち上がってチャンネル5だったら6個目の値が立ち上がってそのポジションと、チャンネルの名前のナンバーが、相互に対応するようにしていきます。 So what we'll do is we'll kind of create a template with all 64 channels in there. And then we'll replace the channels with the same, that have the same name as the, as we are creating from the table. And by that, then we can shuffle them and they will be in the right order. If that makes sense. yeah, we want to make the just like a lookup table. Almost, yeah. We'll create a constant chop, and then we'll replace the correct value in the correct channels. Eh, Are you going towards wanting a whole bunch of values on in this 8 by 8 grid of numbers? Yeah, Have how- a table that's 8 by 8 and just fill it with zeros and 1? No, that's not how I planned it. That was okay. Yeah, it might be makes more sense if we just go through it. Yeah. We'll add a constant chop, and in this constant chop, we'll create 64 channels. So we'll use the same or a similar expression as we have in our fan, so we can copy this expression actually. And paste it into the name parameter of the constant chop. でコンスタントチョップをまたもう1個作ってそこにさっき作った、エクスプレッションの式を、持ってきて、チャンネル1のコンスタントのチャンネルのネームのところに、入れます。 But the channel names that we actually want to create should have the same naming convention as these channels down here, so it should be just the digit. でそうするとチャンネルの名前は1個しか入れてないんですがチャンネルとしてはコンスタントで64個作られているのが確認できます。 So I'll delete the text ID. I deleted text ID. で、エクスプレッションの中から、テクス ID という最初の名前の部分を削除します。 There. And what I now can do is I can replace all the channels with the same, that have the same name with the replace chop. Can I zoom in the constants one more time? This one?
Yeah. で今TextID っていう値を消したので、純粋にチャンネルネームが0から64、63までの名前になっていて、さっきのテキストのテーブルダットで作った123って名前の、チャンネル数とまた一致して、でこれをリプレイスチョップを次に作って、入ってきた値の部分だけ値が立って、64個の、マス目の対してルックアップテーブルみたいなものを作っています。So let's, after the constant chop, let's add a replace. で、リプレイスをつなぎます。And let's feed it with the DAT2 as the second input. で、DAT2 のから来ている、セカンドインプットを、ものをセカンドインプットに入力します。And now if I add after the DAT2, I want to add a math chop to give those channels that should be on a certain value. So on the output of the DAT2, let's add a math chop. で、チャンネルは、DAT の方から作られているんですが、今値が0になっているので、これに対して値を何かしらつけてあげるためにマスを次につなぎます。And let's change in the math chop, go to the multi-add page and set the pre-add to 2. で、ここでプリアードのところでマスで、2として値を2に設定します。So now you see that these channels that I specified in the table, they jump into the right position in my big channel list. でこれ今60リプレイスして、64個のチャンネルがある中でテーブルダットの方から作られたものが 2のチャンネルがいくつか入ってきていて、そのナンバーとあれが置き換わって数字を持っている部分は数字がある形に置き換わって64個でボタンのどれが今アクティブになっているかっていうのを参照する値が作れました。And I can even change the order. They don't have to be in order. If I put 6 and 5 in here, then 5 and 6 will be on. So that's independent of order as well. It's a very practical approach. で今DAT の方の値を変えるとこのようにリプレイスされている値も変わって、インデックスで上がってきている値の部分のみ取り出すことができて、かなり実用的な使い方です。So we have all those 64 channels. We have to do the same thing as before. We have to shuffle them. で今これは64つのチャンネルがあるので、それをまたシャッフルしてチャンネルを一つにして長さを64にするっていうような形に変換していきます。And it's the same as before. It's sequence all channels as the method. でこれで、シーケンス、シャッフルでメソッドをまたシーケンスオールチャンネルに変換します。And now I can add this channel onto the text ID. でこれをtext ID に適用します。So after the rename, I'll add a math and take the shuffle as the second input and say combine chops add. で、マスをもう一個作って、コンバインチョップで2つの、チャンネルを足し合わせて、text ID とマージします。And with that, I have basically all my states in two separate operators. I have my rollover. I have my select, which lights up orange, and I have my rollover select because I have 0 as the off state, 1 as the rollover, 2 as on, and 3 as on select. で今、操作できる値が2つあって、ロールオーバー、マウスがオーバーした時のをシミュレートしているコンスタントの値、それが増えていって、それが5だ、今5だったら5個目の
ボタンを選択し、ロールオーバーしているというような結果になって、でさっきのテーブルの方では入力した数字の分だけ、選択がされているというようなステータスになります。でそれぞれロールオーバーが1で選択が2で、さらにその値をさっきマスで足し合わせたので、選択兼ロールオーバーされているところは3になるので、今、5番の部分が黄色で、選択されているところはオレンジで、何もされてないところは濃い青というようなステータスの表示になっています。So our next step will be how to actually set those values. So how to use a render top and a panel and control, to get feedback from the render and fill in those two operators. 次の部分は、今こうやって色を変える部分ができたんですが、実際にこのレンダーしているボタンをマウスインタラクションで、どれが選択されているかというのを取ってきて、それをチョップにフィードバックして色を変えていくっていう部分をどう作るかというところです。And for all of that, we'll be using the render pick DAT because in comparison to the render pick chop, the render pick DAT actually allows us to get multiple states. Like the render pick chop only can return results for one state, while the DAT can return for select and roll over. それにはレンダーピックという機能を使うんですが、レンダーピックチョップとレンダーピックダットがあります。でこういった場合には、レンダーピックダットを使う方が、おすすめで、レンダーピックチョップでは1つのステータスしか取れないんですが、レンダーピックダットの方では複数の、イベントを取ることができます。So let's create a render pick DAT. And the render pick DAT comes up with an error because it needs an input. で今レンダーピック作っただけではバッテンが出てるんですが、それはソースがないよっていうことで怒られています。And the input needs to be a table with at least 3 columns, which is the, let me look that up, the select state and the U and V coordinate where that state occurred. でインプットの、ソースには、テーブルである必要があって、でそれが UV の、選択されている位置のコーディネートと、座標と UV and select. Yeah. でセレクトされているかどうかっていう、インフォメーションの3つが必要です。And we'll get to those 3 different values with a panel chop. で、それらの値を取ってくるために、バリュー、値を、パネルチョップから取ってきます。And the values that we will need from the panel chop from our parent panel would be select, U and V. で、これ今1個上の階層のパネルの値を取ってきてるんですが、今回、さっき言ったようにセレクトと U と V が必要なので、セレクトにはそのセレクトと U と V と。And those are the values for clicking onto the panel. While we also need for rolling over, so we need inside, inside U and inside V as well. で、レンダーピックには最低で3つ必要なんですが、今回はマウスがロールオーバーしているかどうか、セレクト以外にもロールオーバーを判定もしたいので、そこで、インサイドとインサイド U と V を、選択します。I'm just going to open up my panel here, and you see that I'm getting these values in. So I can convert this now to a DAT. Or let's append a null here first. After the panel chop, append a null. で、パネルチョップの後ろにヌルをつないでおいてください。And now let's convert this to a DAT. で、これを、DAT に変換します。So we'll take a chop to DAT. で、ここでまた chop to DAT を使います。And we'll have
column per channel because we want select U and V, and turn on include names. で、これが今横に並ぶ、テーブルとして値が入ってきているんですが、ここで、インクルードネームをオンにしておいてください。And now I can connect this job to 1 to the render pick dot. で、これをレンダーピックダットにつなぎます。And if I click in there, oh yeah, I have to set up a little bit more actually with the render pick dot before anything happens. In the parameters of the render pick dot also needs to know which render top to use. So let's drag the render top onto the render parameter. で、レンダーピックを使うのにもう少しセットアップが必要で、レンダーピックダットがどのレンダーを監視するかっていうのを選択する必要があるので、レンダー、さっきのレンダーリングしているレンダーを選択して、レンダーピックのレンダーに、適用してください。And now if I click onto my panel, you can see that it actually registers the geometry component or the SOP where I'm clicking on. で、そのクリックを見張る対象をまたこれも選択する、違いました。この状態で、レンダーピック、パネルを開いて、ジオメトリー、レンダリングされている対象をクリックすると、そのパスの部分には今クリックしたジオメトリーの名前と座標などが表示されます。And what I though also want to know is not just the path to the operator that's being picked, but I also want to know the instance ID, so I get the button ID. And therefore on the render pick on the options page, turn on fetch instance ID. で今パネルをクリックしてどのジオメトリーを選択しているよっていうのは引っ張られたんですが、今回はそのジオメトリーだけではなくてインスタンシングしているボタンの中の何番目のボタンを押しているのかっていうことを知りたいので、レンダーピックのオプションのページに行って、フェッチインスタンス ID をオンにします。So now if I click here, you can see it actually returns me the instance ID for where I'm clicking. で、ここでこの状態で、クリックをいろんなボタンをクリックしてみると、インスタンスっていう、欄に、どの番号のインスタンスをクリックしているかっていうのが、表示されます。But what I'm not yet getting is my rollover. I also want to have the render pick to return something when I'm rolling over these elements. And this is because for each state where the render pick should be triggering, I need a separate row that goes into the render pick. And currently I only have one row. So I somehow need to split this up or combine these channels so that they can then be displayed as rows in the job too. Which we can do with a shuffle job again. で、ここではまだロールオーバーの値は取れてないんですが、それをするにはまだ情報が足りなくて、ローを足してそれを実現する必要があります。で、またここでシャッフルチョップを使って、その値を準備します。So what I want to do is essentially take the value from the inside and add it as a second sample to the select channel. So let's try this. We'll take a shuffle chop, and as the method, choose sequence every nth channel. で、また後ろに、シャッフルチョップをつないで、Sequence to all channel に変換します。And the default value for n is already 3, so it's sequencing every third channel, which means it takes the select channel and it takes the inside channel and it sequences them together. And it takes the U and the inside U and sequences them together. Does that make sense? It takes like the select and the inside channel, and so this is the select and this is the inside. Sorry, one more time. So it takes, if you sequence every nth channel,
then it takes this value and makes them into one channel. And then the U and the inside U into one channel. で今これシャッフルで、セレクトと、インサイドセレクトって2つのステータスが存在するんですが、それを1つのチャンネルで表現する必要があって、シャッフルで、チャンネルの数を増やしていくんじゃなくて、横に長さを持つチャンネルに長いチャンネルに変換をして、セレクトっていう1つのチャンネルなんですけれど、セレクトとインサイドセレクトって両方のステータスを判定している長さを持ったチャンネルに変換しています。And if we look at the render pick dot now, you can see when we're rolling over, it always returns the right ID, button ID that I'm rolling over currently. で、この状態で、データピックを見ると、ロールオーバーしているときは、ローが増えて、どこを選択しているかっていうのを確認することが、ロールオーバーしているかっていうのを確認することができます。So we're getting all the values. Now we somehow have to use this information to control those two operators. And we can do this all in the render pick callbacks. でこれ、今レンダーピックでは今どこを選択しているかっていう値が取れたので、それを使って、フィードバックさせて他のオペレーターの、色だったり動作だったりを変えていく必要があります。その部分は、レンダーピックにくっついているコールバックを使って、実装します。I probably should ask if everybody is at this point, if we are okay. Everybody is okay? ここまで大丈夫でしょうか。何か質問があれば。はい。はい。パネル、Please show the panel one. パネル1はこれを作った時はもともと取れる情報がいっぱいあって、何も選択をセレクトをしないと全ての情報がダーッと出てくる状態になります。でも今日使っているのはこの値なので、この値をセレクトで選んでるっていうことですね。Okay. 結構複雑なんですが、そもそもこれ UI を作ったりとか結構皆さんなんとなく分かると思うんですけど、パネルっていう概念をちゃんと知っとるかっていうところがクリックしてるっていうだけじゃなくて、実はこういうものの組み合わせでできてるっていうところを知ってないとちょっときついかなっていうところはあるんですが。他に何か質問があれば。はい。はい。はい。How to read this shuffle? How to read it? Cool. Yeah, you can. Yes, it's basically taking. If you take select and insight, then it takes those two channels and makes them into one channel. Because this is the first channel, and then 3 channels down is insight. So it sequences every third channel. So it takes select insight and makes them into one channel. And it takes U and inside U and makes them into one channel. And V inside V, one channel. やってるのはさっきの最初に出てきたファンチョップでバーってチャンネルが出てたやつをインスタンスに与えるために一つの長さを持ったチャンネルに変えたのと一緒で、
チャンネルを数を持ってるチャンネルから長さを持ってるチャンネルに一つのチャンネルに変換してる。でレンダーピックはこのたくさんチャンネルを精査していくんじゃなくて、一つのチャンネルに対して値を見ていくので、長さを持っているチャンネルに変える必要があるということだそうです。Yeah, the shuffle job is extremely valuable for lots of reasons. If you're doing any work with LEDs, it can be the English escapes me. Yeah, channel to the pixel value. Yeah, basically reordering, resequencing channels. It's a super powerful tool that everybody will be using at some point. でチャンネルトップはチャンネルじゃないシャッフルチョップはこうやって入れ替えたりして並べ替えたりするときに使うんですけど、とってもパワフルなツールで、今言ってたんですけど、よく使うのは例えば LED が100個あって RGB でかける300個のチャンネルがバーってあるものを LED に流し込むときは順番に入れなきゃいけないとか、それシャッフル挟んで並び替えて長さを持った一つのチャンネルにしてしまって LED に流すとかっていうふうなことをすれば、なんかアドレス指定みたいなものとかもバーッと流すだけでできてしまったりとか、そういった使い方で結構使うチョップになります。Looks like we're all good. Nice. Okay, so the callbacks for the render pick, you can find those callbacks usually with under this tiny pink flag that's attached to some of those operators. So click on this pink flag, and you get the render pick callback. でレンダーピックのコールバックの、オペレーターは、もうレンダーピックにもともとくっついていて、レンダーピックの下についてるちっちゃい三角形、下についてる下矢印みたいなのをクリックすると登場します。And there's a default function here that is being called every time there's a render pick occurring. And let's try to see what it's returning. So activate the viewer for the render pick. で、このスクリプトをいじるので、ビューをアクティブにして、テキストポートを開きます。And open up the text port by clicking Alt-T. で、Alt-T を押すとテキストポートが開きます。And let's type in here something like print event dot instance ID. で、ここで試しに、コールバックに、プリントイベントドットインスタンス ID っていうふうに書きました。And now when rolling over our panel, you can see that it's outputting the instance ID that I'm rolling over. And it's also outputting the instance ID of when I'm clicking onto an operator. で今ロールオーバーした時に、コールバックが走る、クリックした時にもそうですけど、レンダーピックのイベントがあった時にこの関数が必ず走るので、ロールオーバーするボタンが変わるたびにその何番のボタンをロールオーバーしているかクリックしているかっていう値がテキストポートに出力されます。So the first thing would be that I would want to differentiate if I'm rolling over or if I'm clicking onto something, because there's these two states and I currently can't really tell them apart. But we have an indication, which is the event has a member here which is called row. And this row is the row associated with this event, meaning
the row in the table that's coming in, where this event is occurring. でコールバックの中でいろいろ使える値変数があってでローは、コール、レンダーピックのどのローの値かっていうのを指定することができます。So if I print event.row instead of event.instance ID, now you can see if I roll over, it returns row 2, since this is where my insight is. And if I click, it returns row 1, which is my select. Row 1, and if I roll, it's 2. Right, event.row. But it's just, so it basically returns. Which row? Yeah. Okay. でイベントドットローってするとイベントが起きているローがどっちのローかっていうことで、マウスオーバーの時は、Roll over is 1. Rollover is 2. ロールオーバーでこうマウスが動いている時は2が出力されてポチッとボタンをクリックした時は1が出力されてどのイベントが起きているかっていうのも確認これで分かります。The other thing that an event gives returns to me is if it's the start of the event, like when I'm rolling into it, if it's the end of the event, for example, when I'm rolling out of the panel, or if it's while or if the event is on. So those are select, select start, and select end. で他にもセレクト、セレクトスタート、セレクトエンドっていうのもあってこれはセレクトされた瞬間にの Select starts is Also when you press click, the yeah, click and whenever an event happens. what is the number is coming. Then selecting Depends on the row. timing. 1, One. yeah. でセレクトされたらこう1っていうふうに上がってきてフラグが立ってでセレクトエンドセレクトスタートも同じようにそのフラグが返ってくるコールバックの中にこういう機能もあります。So let's try to get to the rollover event. So I would type in here, and I'll magnify that a little bit. でロールオーバーした瞬間のイベントを取ります。Rollover if event dot select start and event dot row equals 2. Dun-dun-dun-dun. Yeah, that's okay. Print rolling over event.instance ID. で今、書かれた式の意味はあれですね、イベントをスタートセレクトした瞬間かつそれがローが2なのでロールオーバーした時だったら、プリントで何番のインスタンスがこの上をロールオーバーしたのかっていうのを出力するっていうものですね。Let's see. Probably go 10 more minutes. Don't worry. So for this event here, for if event.select start and event row equals 2, I get, it tells me, yeah, the first ID I'm rolling over. Sometimes I'm not hitting a button, so it gives me -1. So I can change this from event.select start. I could just say event.select.
And now while rolling over, it always returns the ID. Only if I'm rolling over. If I'm clicking, nothing is returned. でこれがイベントスタートじゃなくてイベント .select だとロールオーバーしてセレクトしている時に値が出力されるようになります。So with this information here, with the event instance ID, we can push that into this table here. Whoops, this table here where we defined this number text ID, and this constant shop, and I'll rename this constant shop to roll. This is the constant shop where we defined the text ID. さっき、コンスタントチョップで代用してたセレクトしている今ロールオーバーしている値はこれだよっていうふうにやってたやつを、ここにさっきのそのコールバックで返ってきている値を入れられれば、まあ、カラーがそれと同じように変わるっていうことになります。で、このコンスタントの名前をロールに変えます。And now in my callback script here, I can say up roll, that's the constant shop called roll, dot par to get to the parameters, dot value 0 equals event dot instance ID. でこれはさっきロールと名前を変えたコンスタントチョップの、チャンネル1個目の、値に、代入したいのでこのように書くと、コンスタントに、コールバックされたインスタンスの ID が入ります。Okay. And this should be the result for you. で結果としてこういう感じになるはずです。はい。ロールっていうふうに名前を変えたのはTEX1 ってしてた、多分ファンをかませる前のコンスタントですね。And the next step is that sometimes those buttons here get stuck because we only run this function when the event.select is being activated. But we probably should also do this for when event select end, so when the rollover ends, basically. So we'll add in elif event.select end and event.roll equals 2, and we'll just set the value to -1. Uproll dot par dot value 0 equals -1. で今セレクトしてあるときは、値を代入して、インスタンスの ID が変えて、その色が変わるようになってたんですが、セレクトの時に、セレクトをした時は2なんですが、セレクトが終了した時セレクトエンドのイベントも取ってきてあげて、
でそれをでロールの値をマイナス1にしてあげることで、どのボタンにも触ってないよみたいな状態を作ってます。Does everybody have that? ここまで大丈夫でしょうか。It's all working for everybody? Yeah, good. Okay, and now we can add in here the same for selecting. Probably should zoom in. And before I do this, I just want to show you again here in the example that the selection process is something where you can draw. So we want to run some script when we click onto a button while we drag around, because we're toggling between on and off, and when we let go. So it's 3 states. It's basically on select start, select, and select end. で次は今、ロールオーバーをやったんですが、それと同じようにセレクトのステータスを取ってきて、それに合わせて、値を変えてあげることで、セレクトしている状態っていうのをまたフィードバックして UI を変更していきます。Okay, and now this is, we'll have to do some ifs here, because the clicking only happens in the first row of our event dot. So let's make sure we only pick up this from the first row. If event dot row equals 1. で、選択は、レンダーピックの1行目に入ってくるので、もしローが1だったらっていう形で、条件を作ります。Then if event dot select start. Bless you. And elif event dot select. And elif event dot select end. でボタンを押していく操作に関してはポチッと押した時と、もう一回押して選択を解除する時とドラッグしながらこうたくさんオンにしていくようなことと3つ状態があるので、それをセレクトスタート、セレクトとセレクトエンドで定義しています。So we have to run a couple functions for this to happen correctly. And to make this a little bit easier, I created a small extension. And we'll just go through the process of creating an extension for our sequencer. But then we'll load in the extension and just call a function from it that takes care of all the toggling and selecting. でこうやってスクリプトを書いて、どういう処理をさせていくかっていうのを今定義しているんですが、エクステンションっていう機能があって、そっちを使った方が、もっと便利な時があって、それについても少し説明します。So, how do we create an extension? Well, we can again use the customize parent component menu. So right-click somewhere in the pane and select customize parent component. で、このエクステンションを使うために、さっきやったのと同じように、またカスタムパラメータの作るためのカスタマイズペアレンツコンポーネントを選択してこのダイアログを開きます。And down here at the bottom, there's this extension code, which will expand by clicking on it.
で、ここの下の方にエクステンションコードというふうに書かれている場所があるんですが、そこを選択して開いてください。And this extension we'll call sequencer. で、ここにエクステンションの名前をシーケンサーという名前を付けます。And we'll just use, when clicking on add, we'll just use standard. Doesn't really matter because we'll replace it. で、ここでスタンダードという形を選んで、アドします。And this should have created for you a table, a text dot somewhere called sequencer. で、これをすると、どこかにシーケンサーってさっき名前を付けたのと同じ名前の、テキストダットが、今の階層のどこかにできます。And earlier this morning, you already learned how to use these classes and the functions in an extension. So, as I said, I prepared a little one that we can load in here. で、これを作った時点で、このクラスが定義されていて、この中で使える、なんかオリジナルの関数みたいなものをこの中でどんどん定義して使っていくことができます。So, in the parameters of this text dot, go onto the file parameter and load up the file 5 sequencer.py. で、このシーケンサーの、今回使う、関数たちは実はサンプルプログラムの中に入っているので、これを今回ワークショップアドバンスクラスシーケンサー UI の And then hit the ファイルシーケンサー、そうです、この .py、sorry, yes. この名前のファイルを開いてください。And then hit the pulse beside load on start to actually load the file. Oh, it's the pulse here you have to hit. This loads. Yeah, if you click that, then it loads it. で、読み込んだら、ロードオンスタートのところのパルスを押して再度読み込んでください。そうすると今読み込んだ、Python ファイルが読み込まれます。And what this extension does, it has one single function called toggle. And this toggle function takes care of filling in the instance IDs in the table that we created. It's referenced here as an operator called on. So we should rename the table dot that we created to on. That's probably the first step. Let's do that. で、今このエクステンションのコードの中にはトグルっていう一つの関数が定義されていて、でこれ一つで、選択したいとかその値を返して処理してくれるものが入ってます。でこの中に登場しているんですが、ON っていう名前の、オペレーターに対して値を戻しているので、この ON っていう、オペレーターを1個作ることがまず次のステップになります。And the next step is for us to call this function from our render pick dot callback. So it's the function toggle, and it has a button ID, which will be our instance ID. It has a start flag and an end flag. So we just have to fill those out. Sorry, what does it mean self? Self is, it's basically it's those descriptors. So self doesn't matter. Yeah. It's only the button ID, start and end. That we'll call Button ID. start. Button ID is what you mean? Instance ID. Instance ID. Yeah. でこのトグルの機能が働くために、バッティング ID とスタートとエンドの3つの引数が必要で、インスタンスのID とスタートのタイミング、スタートとエンドのフラグが必要ということになっています。Okay. So let's go into our render pick callback. And for the if event select start, where when we click on a button, we'll have to write parent, our parent container. And now we can access that toggle function that's in the extension
So dot toggle. Open parentheses, close parentheses. And then there was the button ID, which will be our event.instance ID. And because this is select start, start will be true. で、これを使うためにコールバックの中で使うので、さっきやっていたコールバックに戻って、でこのトグルの関数を使うにはさっきペアレント親のコンポーネントのエクステンションとして定義をしたので、ペアレントトグルっていう括弧で、トグルでこの関数が使えます。で一つ目のバッティング ID っていうのが今回でいう選択したインスタンスの ID になるので、その ID とスタートのタイミングなのでスタートイコール true というふうにしています。Then while selecting, we'll have the same thing. It's parent.toggle, but we only have to define the event.instance ID. で、イベント、次はセレクトをワイルセレクトし続けている状態でも同じように、インスタンスの ID を与えて、ここはスタートとエンドのタイミングではないので、この、インスタンスの ID だけを入れています。And finally, for the end, it would be parent.toggle event.instance ID and end equals true. はい、でこれもさっきと同じ形で、インスタンスの ID と終わりのタイミングなんで end イコール true というふうに入れています。And you should be able to drag now and select and deselect buttons. でこれでそのトグルの関数が動き始めれば、今この操作しているように、動くようになるはずです。And I would like to make sure that everybody has that, because I'll leave it at this point, since we're kind of over time. The whole technique how to drive the sequencer is done with a beat shop. And those files are, with all the instructions as well, are in the workshop folder, so you can go through how to actually drive the whole thing. Probably it's not too much, it's just a couple of chops basically that do that. シーケンサーを作るにはまだ実はステップがあるんですが、今日はもう時間が過ぎているので、サンプルフォルダーの中にはナンバーリングされてて、ここまでのステップが順番に確認できるようになっているのと、この次のステップも入っているので、それを使って、確認してください。It's the full file is the sequencer file 7. And if you go into it, you will see in the bottom, it's this chop chain here that drives the whole thing. でこの完成した状態が、シーケンスファイル7っていうものになっていて、で今マーカスさんが選択していた下側のチョップがその各ステップごとに、どんどん進んでいくっていう部分を、作っている部分になっています。And it uses a beat chop, and the beat chop is then again fanned as we did before, and shuffled again. And then using a lookup chop to fetch the buttons that are currently on to actually output an on-off signal. で、ビートチョップを入力として、そこからまたさっきやったのと同じでファンとシャッフルという値でチョップを作っていって、で最後にどれがオンになっているかとかっていうのを確認するために、ルックアップで、さっきのと同じような形を作っています。And I'm done. はい。